Azul, akka tettwalim, d tawacult n Marṭaca. Tamcict n Kalitus, Marṭa, i d-iẓedmen ṣṣbeḥit n wass-akini umenzu n furar n 2025, ɣer lefjer. Lluẓen, tewwi-d arraw-is, ẓedmen-iyi-d ar tewwurt. Nniɣ-asen kecmen-d, fkiɣ-asen ččan cwiya. Mbeɛd mi ččan, iɛǧeb-asen lḥal, yeḥma lḥal, yeḥma uxxam. Rran-tt tturaren dihina, ur sen-id-tuqiɛ ara akk deg-i akk. Ur ugaden, ttqelliben, ccɣel d uplakar akini i nettwali. Muqlet tura aplakar akini, ama fetḥen-t-id, wa ten-tɛiwen yemma-tsen. Muqel kan, muqel kan. Muqel amek yettqellib ucebḥan-inna. Ad d-truḥ yemma-s. D acu tettqellibeḍ ad tefteḥeḍ tawwurt? Ay, ad tt-id-tefteḥ, ay. Ad tefteḥ-itt-id tawraɣ-nni i tt-id-ifetḥen. Ccɣel d ṣṣak-inna, nwan d acu yellan deg-s, nwan c'est le trésor, dak amek i t-ijebbed. Aberkan akka ar tama-agi daɣen, yerra-tt i uxbac, atan yeqleb. Nɛer ṣṣeṣay. Ṣṣeṣay, mbeɛd lefjer, ɛla kul ḥal ddersen. Nniɣ-asen ččan akka, ciṭuḥ n wuli, ciṭuḥ n tqensiwin. Ulac ssardin, ixuṣṣ ssardin, yewweḍ 100 000, dɣa keččini ad d-tawiḍ imcac 100 000, bezzaf, bezzaf fell-i. Déjà nekki ur tt-id-ttaɣeɣ ara iman-iw akken. Tikkelt ar tayeḍ. Akken qqaren, aseggas yerzef yiwwas. Voilà, Marṭaca d warraw-is i d-ixedmen l'invasion. Akken s-yenna winna, l'immersion. Ay, rruji-agi, ay, ruḥet ad truḥem tura dayen, ay. Ay, ciṭuḥ i yemliḥen, ay. Ay.